Penampilan pedangdut Lesti Kejora yang berduet dengan penyanyi Filipina disebut-sebut sebagai salah satu penampilan terheboh di dua negara, yaitu Indonesia dan Filipina. Kier King yang berduet dengan Lesti Kejora, merupakan salah seorang peserta kompetisi dangdut yang berasal dari Filipina. Meski latar belakangnya bukan sebagai penyanyi dangdut, namun Kier bisa beradaptasi dengan genre musik khas Indonesia tersebut. Penampilan Lesti Kejora yang berduet dengan Kier King berlangsung dalam sebuah acara kompetisi dangdut yang disiarkan oleh salah satu stasiun televisi di Indonesia yang acaranya berlevel Asia. Bahkan, saking hebohnya, beredar kabar jika pemerintah Filipina akan mengundang Lesti Kejora tampil di Filipina. Namun, hal tersebut belum ada konfirmasi jelas apakah benar Lesti akan tampil di Filipina. Jika hal tersebut benar adanya, tentu saja akan membuat bangga seluruh masyarakat Indonesia. Karena melalui Lesti Kejora, musik dangdut Indonesia akan semakin dikenal di luar negeri. Berkat berduet dengan Lesti Kejora, Kier King meraih posisi paling atas dalam 2 bulan terakhir di kompetisi dangdut The Asia 6 tersebut. Diketahui, kompetisi itu merupakan salah satu ajang kompetisi menyanyi terbesar di Indonesia, selain memukau para penonton di studio ataupun di rumah, penampilan duet Lesti Kejora dengan Kier King juga membuat kagum para juri. Saat itu, Lesti dan Kier menyanyikan lagu berjudul, Lebih Dari Selamanya. Dalam tayangan tersebut juga disebutkan jika Kier King awalnya tidak mempunyai keyakinan yang tinggi, karena musik dangdut adalah genre musik yang baru bagi dirinya. Namun seiring berjalannya waktu, Kier King semakin menyukai musik dangdut yang menjadi ciri khas Indonesia tersebut. Dirinya juga berterima kasih karena sudah diberi kesempatan untuk ikut andil dalam kompetisi di kancah internasional. Sebelumnya, seperti yang diketahui, Lesti Kejora adalah penyanyi dangdut yang namanya sudah merebak di dunia hiburan. Suara indah Lesti Kejora dan parasnya yang cantik membuat penampilannya selalu memukau di mata penggemarnya. Lagu Lebih Dari Selamanya merupakan lagu ciptaan Adibal yang dinyanyikan duet Lesti dan Vildan. Baru-baru ini Kier King versus Lesti membawakan lagu Lebih Dari Selamanya di acara The Asia 6 yang juga tayang di Channel TV Indosiar. Duet lagu Lebih Dari Selamanya yang dibawakan Kier King versus Lesti ini diunggah pada Channel YouTube Indosiar pada 30 Agustus 2023. Saat berita ini dimuat pada 1 September 2023, lagu Lebih Dari Selamanya ini berhasil menempati posisi trending 1 YouTube pada hari Jumat, 1 September 2023. Sekitar pukul 12.40, unggahan YouTube Indosiar tersebut sudah dilihat lebih dari 1,6 juta kali. Sekitar 56.000 suka dan 10.000 lebih komentar di YouTube. Penampilan duet Lesti dengan peserta The Asia 6 Kier King tersebut sangat memukau semua juri dan penonton. Selain berhasil memukau semua juri dan penonton, duet lagu Lebih Dari Selamanya juga berhasil menuai pujian pada kolom komentar unggahan kanal YouTube Indosiar. Banyak warganet yang merasa terbawa perasaan dengan lagu yang dibawakan keduanya.